Hvað með að byggja róbot? Það er ömurleg hugmynd. Já, einmitt. Einmitt hvað? Sko hérna, í grunnskóla, þá teiknaði ég skets af róbot. Þetta þarna er róbotið minn. Hann er alltof stór. Það voru alltof verið að búa hann til. Nei, sko það er eitt mál, það er bara að ég fæ pabba það til að... Ok, pabbið þinn hvað? Sko, pabbi minn, hann vinnur í kóri og hann er bara fullt af stáli og pening og getur bara að hjálpað okkur. Ha, ég vissi það ekki. Ég er alltaf að segja þeirra, á hverju hlustar aldrei. Ég vissi það ekki. Ég vissi það ekki heldur, en hugsa bara robot. Ok, við þurfum að byggja fyrst fætuna, ok? Nei, byrja búknum. Hvernig? Þetta er bók sem ég frekk frá afa mínum fyrir 60 árum og hann notaði hana til að búa til robota sem voru allir með búk. Og þannig getum við notað það til að búa til búk á róbótinu okkar. Hver í anskólanum ætlar að smíða þennan róbót? Býtu, ég með hugmynd. Hvað með að þú bara smíðir en róbót? Þú náttúrulega reyndir smíður og allt svo leys. Sammála. Takk maður, þú eru besti vinur minn. En hvað með að róbót, hvar eigum við að byggja? Er eitthvað með laus pláss eða? Ég get verið með laus pláss. Passar bakgarðinu heima hjá mér? Jæja, það er alveg fínt en... Er eitthvað með betra option? Banagarðin heim hjá ömmunum minni. Ha? Hva? Skilur, við getum fengið banana. Oh my god. Ok, ég veit að allir eru þreyttir að borða þessu banana, en er eitthvað með betri stað? Hvað með að fara til pappa í kóri? Heyrðu, wow, þá fyrst mun kostnaðurinn vera allt of mikill gamli. Síðan ég er líka bara flughrættur. Fuck. Hvað með að afi þinn hafi skrifað í þessa bók svona góðan stað til að byggja róbota. Það finnst mér ólíklegt. Checkum. Ok, gerðu það. Leif mér að skoða þetta. Tippasafni á Íslandi. Tippalingur. Ég veit svoleiðis en... Heldurðu að sé eitthvað góð staður til að byggja róbota á þessu tippasafni? Hva? Nei, ekki sjensi í helviti. Hvað er að tippasafni? Hva? Hvað er þessu tippasafni? Við megum alveg fara þangað. Nei, þið megi ekki fara þangað. Við erum alltaf með tippi. Ég er ekki með tippi.